Ruà de Mus sen cap d’equivalent de’immenso literaturo romanesco delle dameggiano, Flamencafugètcun pausado al segle XII per un anonim. Famen, aqueste capdobre utità ero illeciple per sus contemporaneus, per cau de sa libertà de tu e d’un estil forrço en avanzo sulpensz. Flamenca de sbuluppo lung de saipaaginos, lai temas corteos e cavaliereencos, At través las amuse candalusos de Guillem Deniber, de Nivè, juuve cavalier de laamiino de Pri Galán e de la Bell flamenca, espuso d’Ar Chambau de Bourbu. Embaradu dinino turo per il marit que spero catal elvinarà de la tentaius, Flanca rencontro Guillem. En consecio de saquito reclusiu, lo jubenel multiplico l’aus per aaccostar l’abel lo misterioso, se desghiso qui tomeng,'vocaiu ultimo, emunge em per consumar la ligazu. L’exaltiuu de la mu carnal se meslo a la trama del castillo gelus d’Estrovaus, la punisiu del genus. Jaamai la moral an li es passat. L’unic exemplar es vei conservat a Carcassno flamenca fuuette redescuberto al segle deennau e quito passe d’empei aquel moment, da passiona e d’inspira. Incarno sen cap de du, tout un ardaima